รับรางวัลนี่ ยายนี่ รำงามทุกคนเลย คณะต่อไป คณะจ้างฟ้อนสามัคคี คณะรวมสามัคคีที่หลายหมู่บ้านหลายอำเภอ มาช่วยกันนะครับ วัดป่าท่านมีก็มาช่วย วัด สวยเนาะ พี่นางงามดีอะ จ้างฟ้อน บ้านไหนมีเขาก็ไปช่วยกันนะครับ ตะกี้บ่ได้ขึ้นบนพุ้นละมันพอ เนาะ แต่ขึ้นบนพุ้นงาม งามแล้ว บนนี้ละงามแล้ว เออ เนาะ มันได้ขนาดเนาะ อยากงามดี ดีนะ เพลงใหม่ดีตะกี้ ค่ะ เพลงค่ะ คนไหนสวยงาม โอ้ หน้ากำเริบ หนึ่ง สอง เจ้า เจ้า วันนี้เนี่ยเจ้า คณะจ้างฟ้อนจากชมรมอนุรักษ์ฟ้อนนครหริภุญชัย จังหวัดลำพูนนะเจ้า สมาชิกที่ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มแม่บ้าน กลุ่มผู้สูงอายุ แล้วก็เยาวชนนะเจ้า อยู่ในตำบลบ้านแป้ง ตำบลบุญจี้ ตำบลหนองหนาม สามตำบลด้วยกัน ที่มาร่วมฟ้อน แล้วก็เข้าร่วมเป็นสมาชิกของชมรมอนุรักษ์ฟ้อนนครหริภุญชัย เป็นของจังหวัดลำพูนนะเจ้า วันนี้มาได้รับเชิญจากทางกลุ่มช่างฟ้อน แล้วก็คณะวัดจากป่าตาดเจริญธรรม มาเชิญมาร่วมฟ้อนนะครับ ก็ยินดีแล้วก็เป็นใจอย่างยิ่งที่จะมาร่วมฟ้อนถวายในวันนี้นะเจ้า รับชมนะเจ้าเนาะ ขอเป็นกำลังใจ ดนตรี อนก็กินนั่นเนาะ หวานลำเนาะ ก็มีกิน มีก็มี นอนบ่หลับ นอนบ่หลับ ใต้ท่องเที่ยวอ่ะ เลิกกระเป๋าหมดแล้วนะ โอ้ สวยงามมากเนาะ เออ เพื่อนมาถ่ายรูปเพื่อนเหรอ สวยนะ สังวาลย์ขาวนี่นะ เขาถมแดงนะ ไปไล่ขึ้นมา มาฟ้อนนี้ เออ แม่ ฟ้อนให้บูชาพระธาตุเนาะ แม่ ถ้ามันขึ้นได้อยู่ มันขึ้นบนเหมือนกัน เออ มันที่ขึ้น มันยังมันขึ้นมาได้นี่ตลอด มันดูตลอด รอได้ไหม ก่อน ชุดมันงามเนาะ ชุดมันงาม เขียวไพรเนาะ งามเนาะ คนงามๆ นั่นนะพ่อเนี่ย แต่ละคนเนี่ยมองออก เออ พ่อนะ ได้สลิปซะหน่อยนะพ่อ สร้างก็มาสร้างเป็นงามเนาะ มันโดนกว่างาม แต่มันต่ำไปหน่อย ถ่ายรูปแล้วครับ ส่งอ่ะ แต่ละคนละคนอ่ะ สังฆทานแต่ละเที่ยวเนี่ยอลังการหมดเลยนะ ดูไม่ได้เสีย ใส่ดอก เมียบอกให้เอาแม่ออก ปรบมือหน่อย แล้วก็ขอเชิญตัวแทนของช่างฟ้อนทั้งสองคณะ คณะละหนึ่งท่าน รับรางวัลน้ำใจจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร. สมพร ปิงขยาครับ ตัวแทนท่านหนึ่ง รับรางวัลน้ำใจจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร. สมพร ปิงขยา แถมคณะหนึ่งมีไหน แต่ที่เนี่ย อ๋อ มาที่ละ รับจากคุณแม่จันทร์ฟอง กิ่วแก้วนะครับ ในนามของคณะช่างฟ้อนทั้งสองคณะ ก็ขอกราบขอบพระคุณคุณแม่จันทร์ฟอง กิ่วแก้ว แล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร. สมพร ปิงขยา เป็นอย่างสูงนะครับ ขอบพระคุณครับ กินข้าวก่อนดีกว่า กินข้าวก่อนดีกว่า ใช่ไหม ให้สองรอบ สองรอบ วันนี้ทำหน้าผมข้างในไม่ใช่เลย ใครโหนปีกไป 15 ปีที่แล้วเนี่ย น่าจะงามกันอะ เดี๋ยวมันจะป้อนพี่ป้อนแบบรอบหนึ่งนะเจ้า เออ งาม ฟ้อนงาม น่าจะยอดปีกไปคือคน 15 ปีที่แล้ว ได้แหมรอบ ได้แหมซอง อ๋อ มาแล้ว แดดมาแล้วครับ แดดมาแล้ว ฟ้อนจบแดดออกเลย เราหนึ่งสอง ขอนอบน้อมเอาคุณพระแก้วเจ้าทั้งสามประการ อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อคุณแม่ คุณครูบาอาจารย์ คุณศีลธรรมกรรมฐาน จงมาปกหุ้มฮักษา ศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่าน ขอถวายความเคารพ แสดงความนับถือพระมหาเถระ พระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ อันหมายมีหลวงพ่อพระเดชพระคุณพระศรีธรรมโสภณ รองเจ้าคณะจังหวัดลำพูน วัดพระธาตุหริภุญชัย ประธานสงฆ์ในวันนี้ พร้อมกับพระสงฆ์แถมจำนวนเก้ารูป ที่เป็นตน เอาเลย เลือกใส่เลย ใส่ใน เลือกใส่เลย เนื่องในงานบรรจุวัตถุมงคลในวันนี้ วันนี้ได้เวลาที่เฮาท่านทั้งหลายจะได้เข้าสู่พิธีการ พระสงฆ์ทั้งนั้นก็จะได้เจริญพระพุทธมนต์ เบื้องต้นนั้นเป็นการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และจุดเทียนมงคลจำนวนเก้าเล่ม ขอเจริญพรเชิญคุณเชิดพงษ์ กิ่วแก้ว ในนามตัวแทนของคุณแม่จันทร์ฟอง กิ่วแก้ว พร้อมลูกหลาน ได้จุดเทียนหน้าโต๊ะหมู่บูชา ขอเจริญพร และเชิญศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ประนมมือ ขณะที่ประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พร้อมกันนี้เชิญคุณเชิดพงษ์ กิ่วแก้ว ได้ประเคนขันศีล ขันตั้งที่ประธานสงฆ์ตามลำดับ ขอเจริญพร หลังจากคุณเชิดพงษ์ กิ่วแก้ว ได้ประเคนขันศีลขันตั้งและจุดเครื่องทองน้อยหน้ารูปถ่าย พระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคล หลวงปู่ทอง สิริมังคโล พร้อมกัน เจริญพร เชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมพร ปินทยา ได้จุดเทียนมงคลเล่มที่ 1 ณ โต๊ะหมู่บูชา ขอเจริญพร เชิญคุณพฤกษา ทิติทาวินโชค คุณกัลยา คำปัน ท่านนายกจรัญ ดวงสะเก็ด ท่านอดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลวังถาง เชิญปลัดชานนท์ หมื่นทง ปลัดอำเภอประจำตำบลเหมืองจี้ เชิญพ่อกำนันบรรยง หิรัญรัตน์ พ่อกำนันตำบลเหมืองจี้ เชิญพ่อหลวงอัธพงศ์ ตุงคณาธร ผู้ใหญ่บ้าน พ่อหลวงบ้านเฮานี้ ขอเจริญพร และคุณเกษมศักดิ์ เนื่องอธิการ ขอเจริญพร ในนามกองบุญนครหลวง ซึ่งการทำบุญในวันนี้ อุปถัมภ์โดยครอบครัวของคุณแม่จันทร์ฟอง กิ่วแก้ว คุณเชิดพงษ์ กิ่วแก้ว ห้างหุ้นส่วนจำกัด เพชรอินทรีย์ทรานสปอร์ต ห้างหุ้นส่วนจำกัด เขมรัตน์ทรานสปอร์ต เมื่อจุดเทียนต่างๆ เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ ไหว้พระและสมาทานศีลตามลำดับไป อีกหนึ่งเล่มขอเจิญศรัทธาบ้านดงหลวง ใครก็ได้อีกหนึ่งท่าน ป้อแดง ป้อมา ศรัทธาบ้านดงหลวง ดงเหนือ ดงใต้ ได้มาร่วมบุญด้วยกัน หลังจากไหว้พระสมาทานศีลแล้ว ศรัทธาดงหลวงเตรียมตั๋วเด้อ จะได้จุดเตียนแวดเจดีย์นะ เจิญศรัทธา ก็เดี๋ยวไหว้พระสมาทานศีลเสียก่อน ตั้งอกตั้งใจ ไหว้พระสมาทานศีลพร้อมกัน ณ บัดนี้ Iminā sakkārena buddhaṃ pūjemi. Iminā sakkārena dhammaṃ pūjemi. Iminā sakkārena saṅghaṃ pūjemi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu, sādhu, sādhu. ก่อนที่พระสงฆ์ท่านนั้นจำนวนเก้ารูปจะได้เจริญพระพุทธมนต์ ขอเจริญพรเชิญคุณเชิดพงษ์ กิ่วแก้ว ในนามของคุณแม่จันทร์ฟอง กิ่วแก้ว พร้อมลูกหลานได้จุดเทียนหนึ่งเล่มที่ตรงหน้าองค์พระธาตุเล่มที่หนึ่ง เพื่อเป็นการบูชาองค์พระธาตุ หลังจากคุณเชิดพงษ์ กิ่วแก้วได้จุดเทียนเรียบร้อยแล้ว ตรงหน้าพระธาตุ ก็ขอเจริญพรได้มาจุดเทียนที่บาตรน้ำมนต์ เชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์สมพร พิทยา และคุณพฤกษา ทิติทวีโชคด้วย ทั้งสามท่านได้อธิษฐานจิตพร้อมกันจุดเทียนเล่มที่หนึ่ง หลังจากจุดเทียนเล่มที่หนึ่งนั้นเรียบร้อย ก็มาจุดเทียนที่บาตรน้ำมนต์ตรงประธานสงฆ์ และเทียนเล่มต่างๆ รอบเจดีย์ ขอกราบนิมนต์พระสงฆ์ครูบาอาจารย์ ที่ครอบครัวของคุณแม่จันทร์ฟอง กิ่วแก้วได้ไปสร้างพระธาตุเจดีย์ กราบนิมนต์ครูบาอาจารย์ทั้งหมดเลยนะครับ ไปจุดเทียนรูปละหนึ่งเล่ม นำโดยท่านพระครูกันตะสุตตานุกิจครับ วัดดงเหนือ ท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์ ท่านพระครูวิพัฒน์บุญยสาร ท่านพระนิการรัตภพนรินโทครับ ท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์ วัดม่อนห้วยแก้ว ท่านพระครูวิพัฒน์บุญยสาร วัดยางครามดอยหล่อ ท่านพระครูโอภาสวรกิจ วัดกิ่วแลน้อยสันป่าตอง และพระเจ้าพระสงฆ์ทุกรูปเลยนะครับ จุดเทียนรูปละหนึ่งเล่ม ต่อจากนั้นก็เป็นศรัทธาญาติโยมบ้านดงหลวง ศรัทธาบ้านดงหลวงที่มากับคุณแม่จันทร์ฟอง ขอเจริญพรนำโดยพ่อนายก ท่านนายกจรัญ โลสกิจ นำไปเลย คนละหนึ่งเล่ม ทุกคนเลยที่นั่งเก้าอี้ พี่น้องบ้านดงหลวงเอาทุกคน ท่านนายกจรัญ โลสกิจ นำไป ขอเจริญพร จุดคนละหนึ่งเล่ม หนึ่งเล่ม แล้วก็กลับมานั่งที่เดิมเนอะ กลับมานั่งที่เดิม ขณะที่คณะเจ้าภาพและครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ได้จุดเทียนนั้น พ่อนาคก็จะได้อาราธนาพระปริตร พระสงฆ์นั้นเจริญพุทธมนต์ในเวลานี้พร้อมกัน ขอเชิญพ่อนาค Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇagamanaṃ. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarā pi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattālīsasahassake satasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmā Sokakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etambhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānaṃ dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ anattisambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā paṭipo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ ma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu yācetha na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni sirīsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānanti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ. pāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ buddho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ dhammo me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ saṅgho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ buddhasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ dhammasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sukho buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Ārogyāparamā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. ก่อนตี้ป้อหนานอาจ๋ารย์จะได้สุมาครัวตาน เปื้อหื้อของกิ๋นของตานนั้นสะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่อง ตางเจ้าภาพ คุณแม่จันทร์ฟอง กิ่วแก้ว พร้อมกับคุณเชิดพงษ์ กิ่วแก้ว ลูกหลาน มีความตั้งใจปรารถนาจะหื้อปี้น้องจาวบ้าน ศรัทธาประชาชน หมู่เฮาตังหลายทุกคนได้มีส่วนร่วม เตียนตี้รอบเจดีย์ก็ยังเหลืออยู่ส่วนนึ่ง ก็ขอเจริญพรเจิญ ป้อกำนันบรรยง หิรัญรัตน์ ป้อหลวงอัธพงศ์ ตุงคณธร ผู้ใหญ่บ้านบ้านป่าตันของเฮา ได้นำลูกบ้าน ได้นำพี่น้องศรัทธาประชาชน ได้จุดเทียนหื้อครบหมดรอบเจดีย์ ณ เวลานี้ก็นานก็จะได้สุมาวันดาไปพร้อมกัน เชิญท่านป้อกำนันบรรยงและป้อหลวงอัธพงศ์ และพี่น้องชาวบ้านเข้าแถว ต่อป้อกำนันต่อป้อหลวงเลย ป้อนานสุมาวันดาไปพร้อมกัน จ้างฟ้อนเด้อ เจริญพร เป็นจุดเทียน มีส่วนร่วมด้วยกันทั้งหมด ป้อนานสุมาวันดา Namāmi dhūpa เอาชนวนหลายๆ อันหน่อย เรียนชนวนหลายๆ อันหน่อยไปเลย Kappiyapaṇṇaṭṭhāne catupaccayadhāne เอาไปทางนี้พ่อ เอาไปทางนี้พ่อ จะได้หวย Parivāraṭṭhāne padakkhiṇeyye kāyadvāre vacīdvāre manodvāre เอามาทางนี้ Saṅkhiccā dosaṃ saṅkhiccā dosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu āyantu bhonto. Devā pararājā nāgā indo ca brahmā yamā lokapālā dharaṇī ca bhūtā sirimābhidhānā āvāsārakkhā pubbakārā devā modantu puññaṃ ratanaseṭṭhe tasmā tumhe anumodamanā. Yo sannisinno varabodhimūle māraṃ sasenaṃ mahantipiccayo sambodhimāgañciṃ anantañāṇo yo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ taṃ paṇamāmi dhammaṃ taṃ paṇamāmi saṅghaṃ. ติรัตนะแก้วเจ้าสามประการ อันอุราเลิศแล้วเป็นแก้วมิ่งมงคล แก้วในสากลโลกลา ยังบ่เต้าแก้วแปงกาสามดวง แก้วทั้งหลายทั้งปวง วิเศษวิทูลเตมรกตใส สีประภามณีจมจืน กะหลายหมื่นหลายแสนทั่วดินแดนลุ่มใต้ ยังบ่ได้เปรียบปูนปานสามดวงกัน แก้วเจ้าผู้ข้าทั้งหลาย ก็ขอก้มเกล้ากราบยกคุณแท้ดีหลี สาธุ โอกาสะ ข้าแต่พระติไตรรัตนผ่านแผ้ว พระแก้วเจ้าทั้งสามประการนี้แล อันจะในวันนี้ก็หากเป็นวันดี เป็นวันปูจูปการณะรัตนพิรุบาทศาสนโคดมบรมติโลกาจารย์ ยังพงศ์วิมานสะเทืองเรืองเลือ เพื่อเมื่อใดกระทำยังทานบารมี ศีลบารมีไว้เป็นยอดปลอดไว้กับตนตัวไปทุกภวชาติใจใจตลาดต่อเต้าได้เถิงโลกิยะ โลกุตระมีมรรคผลนิพพานเจ้าเป็นเหตุว่าเป็นวันอังคารที่ 18 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2567 ตรงกับเดือน 9 เหนือ ขึ้น 12 ค่ำ รำว่าเป็นวันดี เหตุนี้หมายมีสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาทั้งสองคณะ คณนาหนแห่งห้องภายในหมายมี พระอธิการวิวัฒน์ ขันติโก เจ้าอาวาสวัดป่าตันเจริญธรรม กับตังพระภิกขุจุตนสามเณรจุองค์เป็นเก๊าเป็นประธาน หนแห่งห้องภายนอกหมายมีเจ้าเก๊าปฐมมหามูลศรัทธา อันมีคุณแม่จันทร์ฟอง คุณเชิดพงษ์ อิ๋วแก้ว เป็นเก๊าเป็นประธาน ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์สมพร ปินทยา และคุณกัลยา คำปัน พร้อมกับคณะศรัทธาอุบาสกอุบาสิกา เฮาเจ้าข้าตังหลายจุผู้จุคนต่างคนก็ต่างเป็นเก๊าเป็นประธาน ได้มากระทำการมังคลกรรม ในการประกอบพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้กับวัดป่าตันเจริญธรรม เพื่อได้ไว้ในศาสนาแห่งพระพุทธเจ้าเป็นสรณะมั่นแก่นในไปตางหน้า บัดนี้ศรัทธาผู้ข้าตังหลายก็ขอโอกาสอาราธนาพระแก้วเจ้าทั้งสามประการ จงมีธรรมเมตตามหากรุณา เอ็นดูภายโปรดปฏิกาฮับเอาแล้ว หื้อของกินของตานหมดใส่เป็นพลวปัจจัยในการกระทำบุญทาน อันใหญ่หลวงในการประกอบพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ได้เป็นบุญทั้งปวง จุ่งไปจุไปจอดไปรอดไปเถิงยังดวงจิตวิญญาณ ของพระเดชพระคุณพระพรหมมงคล หลวงปู่ทอง ครูบา หลวงปู่ครูบาทอง สิริมังคละมหาเถระ ดวงจิตวิญญาณของหลวงพ่ออินทร์ผล อินทปโล และดวงจิตวิญญาณของคุณนงรัก กิ่งแก้ว และเทวบุตรเทวดาทั้งหลาย มีพละอานิสงส์มวลมาก หากได้หลั่งน้ำหยาดต้านเป็นทาน ขอของกินของทานหมดใส่เป็นพลวปัจจัย ขอได้เถิงสุขสามประการ สุขอันมีในเมืองคน สุขอันมีในเมืองบนจันทร์ฟ้า และสุขอันมีในแหล่งลามัตตมหาเนรพาน คือสมดังแก้วมณีโชคแห่งพญาจักรวรรดิราชผู้ปกผู้บาจะได้กราบได้กานั้นจงจะมีเที่ยงแท้ดีจริงทุกวัน สุมาแก้วทั้งสามเถิด Accayo no bhante accagamā yathābāle yathāmūḷhe yathāakusale ye mayaṃ buddhadhammasaṅghasaṅkhāte su tīsu ratanesu atīte vā paccuppanne vā avi vā yadi vā raho vā kāyena vā vācāya vā manasā vā pamādaṃ vā agāravaṃ vā akāsimhā disvā yathādhammaṃ paṭikaroma. Tesaṃ no bhante buddhādiratanapañcakaṃ anukampaṃ upatthāya accayaṃ accayato paṭiggaṇhātu khamantu sabbaṃ dosaṃ āyatiṃsaṃ varissāma punevaṃ karissāma. Sañcicca dosaṃ asañcicca dosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no. ต่อไปก็กล่าวคำถวายทานพร้อมกันเด้อ ศรัทธา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāni mayaṃ bhante kapiyabhaṇḍāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni kapiyabhaṇḍāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เครื่องกัปปิยภัณฑ์ กับทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ เครื่องกัปปิยภัณฑ์ กับทั้งของบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ เชิญคุณเชิดพงษ์ กิ่วแก้ว ในนามตัวแทนของคุณแม่จันทร์ทอง กิ่วแก้ว ได้ประเคนขันพระพุทธและประธานสงฆ์รูปที่หนึ่ง เชิญคุณเชิดพงษ์ กิ่วแก้ว ลำดับต่อไปคือเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ สุพร ปิทยา คุณพฤกษา ทิติทาวินโชค คุณกัลยา คำปัน ท่านนายกจรัญ ดวงสะเก็ด ป้อกำนันบรรยง หิรัญรัตน์ ป้อกำนันตำบลเหมืองจี้ และปลัดอำเภอประจำตำบลเหมืองจี้ ปลัดชานนท์ ปืนพงษ์ พ่อหลวงอัธพงษ์ ตุงคณาธร และคุณเกษมศักดิ์ เนื่องคำพิการ ขอเชิญ เนื่องคำอินทร์ ขออภัย บริษัทปูนนครหลวง ขอเจริญพรท่านที่มีรายชื่อดังที่ได้กล่าวไปแล้ว ได้ประเคนถวายครูบาอาจารย์พระสงฆ์จำนวนเก้ารูป วันนี้ในเมตตาบารมีธรรมของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีธรรมโสภณ รองเจ้าคณะจังหวัดลำพูน วัดพระธาตุหริภุญชัย หลวงพ่อพระครูบรรพตพัฒนโกศล เจ้าคณะตำบลเมืองจี้ เขต 1 วัดดอยกุศล หลวงพ่อพระครูวิสุทธิ์ธรรมโกสิทธิ์ เจ้าคณะตำบลเมืองจี้ เขต 2 วัดปงชัย ท่านพระครูประภาสนรการ วัดเมืองจี้ใหม่ พระดีการสิงห์ทอง กิตติสัทโธ วัดป่าตอง ท่านพระสมุห์ถาวร ธรรมวโร วัดต้นโชค พระอมรเทพ อภินันโท วัดเมืองจี้หลวง พระดีการไวยวุฒิ วชิราวุฒโธ วัดป่าตึง และท่านพระครูวิบูลย์กิติวงศ์ เลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดลำพูน วัดกู่เรือง พระเจ้าพระสงฆ์จำนวนเก้ารูปเป็นต้นเมตตาในวันนี้ เมื่อคณะเจ้าภาพได้ประเคนเรียบร้อยแล้ว เชิญทุกท่านตั้งใจ เตรียมน้ำหยาด เตรียมกรวดน้ำรับพรจากพระเจ้าพระสงฆ์ตามลำดับไป ณ บัดนี้ ขอนิมนต์ครับ นิมนต์กันฟ้อนแบบล้านนาเฮาเนอะ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. เชิญทุกท่านได้ตั้งจิตเป็นสมาธิสักครู่หนึ่ง เพื่อเป็นการอุทิศบุญ น้อมบุญทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลที่เราทั้งหลายตั้งใจในวันนี้ อุทิศบุญถวายพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคล หลวงปู่ทองสิริมังคโล ที่หลวงปู่ได้นำพาหมู่เฮาทั้งหลายได้กินได้ตานทั่วบ้านล้านนา ได้สร้างพระธาตุ ตลอดจนถึงได้บำเพ็ญบารมี ตานศีลภาวนาหื้อครบ อุทิศบุญหื้อกับบรรพบุรุษพ่อแม่ญาติพี่น้องที่เขาถึงแก่กรรมไป หื้อเขานั้นได้มาอนุโมทนากับหมู่เฮาทั้งหลาย ปฏิบัติพร้อมกัน ช่วงขณะเวลาหนึ่ง ณ บัดนี้ พอสมควรแก่เวลา กราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ อนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมเจ้าภาพและสาธุชนทุกคนทุกท่าน ตอนนี้ไปตั้งใจกรวดน้ำเป็นปืนเมืองว่าโดยพ่อนาคต่อไป Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Yaṅkiñci kusalaṃ kammaṃ kattabbaṃ sabbe taṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbe sattā sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitaro sukhitā hontu dukkhā pamuccantu sabbe ñātakā hontu dukkhā pamuccantu sabbe aññātakā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu sabbe pisācā sabbe yakkhā sabbe petā ca sukhitā hontu dukkhā pamuccantu sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu sabbe ācariyupajjhāyā hontu dukkhā pamuccantu sabbasampattiyo ca nijjantu vo. Vandāmi buddhaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi garuupajjhāyācariye sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me. Vandāmi ārāme baddhasīmā sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātuyo mahābodhiṃ sakalaṃ buddharūpaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyañca ahaṃ vandāmi sabbaso. ให้ครูบาอาจารย์อันหมายมีพระเดชพระคุณพระศรีธรรมโสภณ Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu sādhu sādhu. ลำดับต่อไปจะเป็นการประกอบพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ประดิษฐานที่องค์พระเจดีย์วัดป่าตันเจริญธรรมในวันนี้ ศาลาช่างได้ขึ้นไปทำหน้าที่ประจำตำแหน่ง ช่างฟ้อนที่เดี๋ยวฟ้อน เป็นการได้เฉลิมฉลองก็ตั้งแถวไว้ครับ ช่างฟ้อนได้ฟ้อนเป็นครั้งหนึ่งนะ ชุดแรกใครจะฟ้อนก็ตั้งแถวเลย ครูบาอาจารย์จะได้เจริญชัยมงคลคาถา แบ่งเพื่อนผม ศาลาขึ้นไปประจำตี้ก่อนเน้อ กำเดียวจะได้เจิญคณะเจ้าภาพ คุณเชิดพงษ์ กิ่วแก้ว ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมพร ปิตยา คุณพฤกษา ทิติทาวินโชค โอ้ อย่ามานักนี่ แล้วก็คุณกัลยา คำปัน ตลอดจนถึงศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย นำพระบรมสารีริกธาตุขึ้นไปก่อน เสร็จแล้ววัตถุมงคลอื่นๆ เป็นพระเครื่อง เป็นพระผง เป็นเหรียญ ก็ค่อยขึ้นโดยไป จะฟ้อนตั้งแถวเลยเนอะ อันเดียวพระเจ้าพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาจบเรียบร้อย ก็ขึ้นเพลงเลย ขึ้นเพลงฟ้อนเลย เดี๋ยวรอพระธาตุขึ้นไปก่อน พระเจ้าพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาจบ ก็ค่อยฟ้อน คุณแม่จันทร์กร กิ่วแก้วได้อธิษฐานยกใส่เกล้าใส่หัว องค์พระธาตุประดิษฐาน พระบรมสารีริกธาตุ ประดิษฐานที่เจดีย์ ต่อไปก็เป็นร้อยปี๋พันปี๋ จะได้เป็นที่ไหว้ที่สาของคนและเทวดาทั้งหลาย พระธาตุเจดีย์นี่นอกจากคนจะสักการะบูชาแล้วก็เป็นที่ไหว้ที่สาของเทวบุตรเทวดา ปกปักรักษาพระธาตุเจดีย์ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประดิษฐานวัตถุมงคลต่างๆ เมื่อศาลาพร้อมแล้ว คุณเชิดพงษ์ กิ่วแก้ว ก็จะได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ ได้ส่งต่อกับศาลาขึ้นไป ใผจะตี๋กลองก็เกียมนุ่ง ใผจะตี๋กลอง แล้วก็คุกาบอกไฟกาก็เกียมไว้ ใผจะตี๋กลองก็เกียมไว้ ช่างเทคนิคก็เกียมเพลงไว้ จะแห่จะฟ้อนเพลงไหนก็เกียมไว้อย่างกำเด้อ ตอนนี้พระบรมสารีริกธาตุจะถูกอัญเชิญขึ้นไปประดิษฐานที่เจดีย์ เปิ้นประดิษฐานที่หลังกำ หลังจากที่ประดิษฐานพระธาตุแล้ว ศาลาก็จะได้ฉาบ เอาปูนฉาบลงมาประดับตกแต่ง แถมครั้งหนึ่งก็ป้นอันเดินญาติโยมสักประมาณ 3 เดือน หรือบางอันก็ออกพรรษา อาจารย์สุวัสดิ์ เจิญ เจิญ ช่างฟ้อนนี่จะหันหน้าไปทางใดครับ แนวตางเจ้าภาพเป็นก็ได้ครับ นะ เข้าพระธาตุเนาะ บูชาพระธาตุ หันหน้าเข้าพระธาตุพุ้นเด้อ ช่างฟ้อนเด้อ ครับ ขอบคุณครับหลวงพ่อครับ ช่างฟ้อนหันหน้าเข้าเจดีย์พุ้นเด้อ หันหน้าเข้าตางพระธาตุ บูชาพระธาตุ เอาเกียมไว้เด้อ ศรัทธาเอาออกมาก็ได้ลูก อยู่ในเต็นท์มาหันออกมาเด้อ ศรัทธาออกมาแล้วก็ขอฝ่ายศาสนพิธีช่วยเอาฝ้ายเอาด้ายคลี่ คลี่ด้ายให้ศรัทธาเอาได้กำด้วยกัน อย่างน้อยก็ได้กำฝ้ายกำด้ายก็แล้วใจเนาะ ตึกเลย แล้วก็เอามัดต่อหั้นหน่อย แล้วก็ได้กำแล้วใจเนาะ มีส่วนร่วมกันหมดเด้อ ศรัทธาเฮาอยู่ตางข้างวิหารออกมาก็ได้เด้อ ออกมาแล้วก็กำฝ้ายกำด้าย ทางเจ้าภาพเปิ้นจะอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขึ้นไป ยื่นหื้อศาลา ศาลาก็จะได้ส่งกันไปเป็นทอดเป็นทอด ส่งต่อกันขึ้นไป ครูบาอาจารย์ก็จะได้เจริญชัยมงคลคาถา ศรัทธาก็จะได้อนุโมทนา เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว เจ้าหน้าที่ฝ่ายศาสนพิธีวัฒนธรรม ผู้กองสายัณก็จะได้ให้สัญญาณ พร้อมแล้วพระสงฆ์ก็จะได้เจริญชัยมงคลคาถา ช่างเทคนิคก็เกียมเพลงไว้เนอะ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว คณะเจ้าภาพก็จะได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุส่งต่อเมื่อศาลา ศาลาถ้ำก็จะได้อัญเชิญขึ้นไปส่งต่อกันเป็นทอดๆ เป็นการเฉลิมฉลองสมโภช ตอนนี้ก็ตามพระเดชพระคุณพระศรีธรรมโสภณ รองเจ้าคณะจังหวัดลำพูน ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุหริภุญชัยวรวิหาร เจ้าภาพกำลังจะอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขึ้นไปประดิษฐานที่เจดีย์ ศรัทธาเฮาออกมาก็ได้นะ ออกมาพอก่อน เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว กองกองเตรียมเด้อ ศาลาพร้อมแล้ว ที่จะได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ อธิษฐานจิต อธิษฐานพร้อมกัน ณ บัดนี้ นิมนต์ครับ Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse pokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jaya maṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, ke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācā padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ kammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācā padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ kammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sādhu, sādhu, sādhu. เอา จ้างฟ้อน ฟ้อนเลย ตั้งเพลงนี้ ไม่ได้ ต้องดึงเป็นเส้นนะแม่ ไม่ต้องดึงเป็นเส้น แม่มันเหนียว เดี๋ยวก่อน โอ้ย เน็ตเนี่ย เอา เอ้ย ไม่ดี มาด้วยนะ เอามาเยอะค่ะ ฮะ เลิศ เอา คนข้าง Jaya. นามของคณะศรัทธาวัดบ้านป่าตันเจริญธรรม ก็ขอขอบพระคุณช่างฟ้อน ชมรมช่างฟ้อนหริภุญชัยเนาะ ทุกท่านทุกคนเป็นอย่างสูง ขอให้อายุมั่นยืนยาว 120 เป็นที่จั้งเหมือนกันทุกคนเนอะ อยู่ดีมีสุข